Ini bener-bener kepengen ya papi beralih ke wanita lain. Masa pria disuruh nyapu, pantes juga enggak. Daripada Mami suruh ngeringin laut. Assalamualaikum. Calon mantu babe, apa kabar? Baik, udah makan? Udah. Sama. Mau apa ini, mau apa? Si Rika. Waduh, enak-enak kan tidur-tidur rumah orang. Dia belum tahu siapa gue. Kurang ajar banget nih RT. Bangun loh, bangun, bangun loh. Apa ini? Nggak sopan bener ya. Nggak sopan bagaimana? Ente yang nggak sopan. RT kurang ajar, enak-enakan tidur di balai orang. Lu jangan marah sama gua. Nenek lu no, ajarin. Ngapa rumah gua ditidurin? Lu gua tidur di sini. Wah, gila kali tuh nenek-nenek ya. Udah punya rumah sendiri masih aja tidur di rumah orang lain. Dasar nenek-nenek budek. Kok jadi RT yang di sini? Si tajirnya kemana? Tuh, bangun, udah siang nih. Cepetan, bangun. Udah siang nih, udah siang. Bawa-bawa tas lagi, abangnya mau ngapain sih? Lu juga ganggu aja. Nenek udah pulang. Aduh, aduh, pakai merantau segala. Ini semua gara-gara lu, tahu gak? Loh, kok gara-gara Olga, Nek? Lu pindah ke si Tajir. Si Tajir pindah ke rumah gue. Nah, gue pindah dong ke sono ke rumah RT. Si RT pindah lagi ke rumah gue. Lucu banget sih, Nek. Udah kayak pindah berantai. Udah kayak pedagang kaki lima, Nek. Pindah-pindahan. Maksud lu ngapain pulang? Jangan marah-marah dulu, Nek. Justru itu, Nek, Olga mau kasih tahu ke Nenek. Aku bingung banget, Nek. Cobaannya banyak banget. Setiap Olga mau akad nikah sama si Kokom, Nek, selalu gagal, gagal terus, Nek. Tapi Bang Tajir ngasih semangat buat Olga, Nek. Udah, Olga, ditunda dulu. Lu ntar bakalan dapet bonus. Kata Bang Tajir begitu, Nek. Bonus si Rika maksudnya bagaimana? Kok gak ngerti? Si Nenek, jadi ntar si Kokom sama si Rika, Olga kawinin sekaligus. Astagfirullahaladzim. Lu satu aja lu kagak jadi-jadi, bagaimana dua? Lihat ntar aja lah, Nek. Pada ngapain tuh curut-curut? Astaga, rame banget anak kecil mau demo. Mau ngapain, Neng? Kak Olga katanya rumah Bu Guru kebanjiran, jadi yang ngajar nyanyi Kak Olga aja. Oh gitu, rumah Bu Gurunya kebanjiran. Untung guru lo nggak nganyut. Ya udah, Kak Olga ajarin. Kak Olga punya lagu bagus banget, Cicak-cicak di dinding. Lagu Hancur Hatiku mah kalah. Cicak-cicak di dinding, diam-diam dimakan. Datang seekor tangkap, lalu dinyamuk. Nah, coba Kak Olga mau denger. 1, 2, 3. Cicak-cicak di dinding, diam-diam dimakan. Datang seekor tangkap, lalu dinyamuk. Aduh, pinter banget. Pinter. Tepuk tangan lagi coba. Gimana sih lu ngajarin lagu salah? Kalau mau gila-gila aja lu, jangan ngajarin anak-anak gila lu. Iya, ini apa-apaan sih? Pulang, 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 pulang. Si Olga belum mutusin hubungan sama lu. Iya? Belum, Jing. Kom, mulai detik ini ya, lu kagak boleh berhubungan lagi sama Olga. Loh, emang kenapa? Kenapa lu bilang? Soalnya si Olga bakal mantu gue. Udah, lu nggak usah khawatir, nggak usah khawatir. Mulai sekarang lu jangan inget lagi si Olga. Hah? Gue udah sediain stok 20 pria, 20 laki-laki. Lu tinggal pilih yang mana lu demen, ya kan? Asal jangan sama Olga. Sebab Olga bakal mantu gue. Iya. Dir. Dir, tumben anak gua ngabur kesini bukannya dianterin pulang. Kenapa sih? Udah bagus di rumah gua, Din. Lu pakai otak dong, pakai otak lo. Apa? Kenapa dia di sini? Kenapa dia kabur? Anak lu mau jodohin sama preman pasar, pantas juga enggak. Ya elah, si Kokom lu dengerin. Gua marahin dia gara-gara dia hampir tiap malam keliling kampung nyariin layar tancap. Kadang-kadang 4 film dia nonton. Hah? Bener? Lu ngebohongin kita lu, Kom, ya. Emang bener-bener lu ya, Kom. Wah, bener-bener ya. Bang Udin, bawa aja nih, ini anak pulang. Sono, sono. Pulang, pulang. Udah sono. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan. Ayo, jalan. Tuan nonton layar tancap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun, cakep banget sih, Neng. Kalau boleh tahu, Neng, siapa ya, Neng, dan dari mana? Saya guru TK. Oh, jadi lu datang kemari mau ngomel-ngomel gitu kayak nenek gue. Gara-gara gue tadi ngajarin anak-anak nyanyi. Bukan begitu. Tadi kan Olga ngajarin murid-murid saya bernyanyi. Saya nggak tahu lagunya apa, tapi mereka sangat senang sekali. Aduh, seneng banget saya, terharu dan bangga. Aduh, pokoknya ibu tenang aja. Itu baru satu lagu, Bu, yang saya ajarin. Saya punya 200 lagu. Justru itu, kalau Olga ada waktu, kapan-kapan mengajar di taman kanak-kanak saya. Oh, siapa takut? Olga gitu loh. Kalau ada apa-apa, gue kagak tanggung jawab ya. Siapa tuh? Jangan dengerin, lagi banyak pikiran. Mami ini bener-bener kepengen ya papi beralih ke wanita lain. Masa pria disuruh nyapu, pantas juga enggak. Daripada Mami suruh ngeringin laut. Assalamualaikum. Calon mantu babe, apa kabar? Baik. Udah makan? Udah. Sama. Mau apa ini, mau apa? Si Rika udah pulang belum? Belum pulang, nanti ini hari. Si Kokom? Ngapain lu nanya-nanya Kokom? Duh, elah, judes amat sih. Olga nanyain Kokom, kan Olga punya utang 1 juta sama Kokom. Jadi hari ini Olga mau bayar rencananya. Oh. Kalau Olga nggak bayar hari ini, si Kokom nagih ke Bang Tajir. Wah, urusan apa? Nagih sama gua. Gua nggak ngerasa pakai duit dia. Kasih alamatnya, kasih alamatnya. Tapi bener, lu udah putus? Kata si Kokom belum. Bener, Olga udah putus sama Kokom. Kokomnya aja kegatelan. Sekarang gini deh, cewek mana sih yang nggak mau sama gue? Yang udah mati aja jatuh cinta sama gue, apalagi yang hidup. Beh. Babe. Bu, Babe. Apaan sih buba babe mulu? Nggak lihat gue lagi nonton TV. Elah, matiin dulu, kek. Apaan? Nih ya, Be. Sekali lagi Kokom ingetin, yang mantep jadi lakinya Kokom cuma Bang Olga. Olga siapa? Gue belum pernah lihat jogrokannya kayak apa. Olga tiap hari yang diomongin. Tuh tamu tuh. Iya, Waalaikumsalam. Bang Olga, kok tahu sih rumahnya Kokom di mari? Olga gitu loh. Emang Kokom nggak tahu kalau Bang Olga itu mantan Densus 88. Jangankan rumah Kokom, teroris yang lagi sembunyi di Indonesia, Bang Olga tahu tempatnya. Ya ampun Bang Olga, makin mantep aja deh jadi lakinya Kokom. Sadap. Yaudah yuk masuk yuk, biar Kokom kenalin sama babenya Kokom. Ayo. Boleh juga. Kom, maaf nih Kom sebelumnya Kom. Gue sih bukan menghina bapak lo ya Kom. Mukanya judes amat sih Kom. Mukanya emang begitu. Gak bisa diganti Kom. Ya, modal cetakannya dari sono udah begitu. Serem banget mukanya. Ya udah deh. Beh, Babe. Beh, ini nih yang namanya Bang Olga. Cakep banget. Duduk, duduk, duduk. Akrab gitu ya. Kalau gua lihat-lihat, gaya sopan santun lu Eropa bener ya. Lu appearance lu buat gua bagus bener. Cuma anak gua tiap hari bolak-balik nyebutin nama lu. Yang gue pengen tahu kerjaan lu apa sebenarnya? Kerjaan saya guru, Om. Oh, guru apaan ya? Kadang-kadang guru TK, SMP, SMA. Kadang-kadang saya ngajar di Fakultas Kedokteran, Om. Wah, nggak salah lagi deh. Ini yang gue mau. Gue pengen punya mantu guru. Karena guru itu adalah pahlawan tanpa tanda jasa. Olga, nggak ada jalan lain. Lu kudu jadi mantu gue. Soal biaya perkawinan, lu kagak usah pikirin. Itu semua gue yang biayain. Lu kagak usah keluar duit sepeser pun. Tapi Om, mohon maaf banget Om, saya nggak bisa lama-lama. Saya harus buru-buru. Saya mau ngajar lagi Om. Ngajar di mana? Di Fakultas Kedokteran Om. Oh, iya deh. Makasih ya Om. Iya. Kenapa kayak orang kondangan ya Om? Iya. Ya, Bang Olga. Kom, bye-bye Kom. Mam, daripada baca koran sampai berdua, ngalah salah satu. Mami bikin kopi buat papi. Males ah. Kok males sih? Hah? Kepengen? Papi beralih sama perempuan lain? Ya, kalau papi beralih ke wanita lain, mami juga bisa beralih ke laki-laki lain. Nantang. Assalamualaikum. Anak papi. Duduk ya, duduk ya. Duduk, duduk, duduk. Duduk, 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 Neng. Bagaimana ya? Sehat? Sehat, Pi. Nah, syukur, alhamdulillah. Nih papi mau ngomong sekarang nih. Hah? Papi nggak jadi nyalon Rika sama si Boy. Nggak jadi? Nggak jadi. Iya. Soalnya nih ya, Rika ya, Ah, ah. si Boy itu punya kelainan jiwa. Ih. Jadi mulai sekarang Rika papi izinin deketin lagi si Olga. Lah, kemarin papi kagak setuju ya sama Olga. Si Olga udah jadi pahlawan buat Mami. Dia udah ngebebasin Mami dari sandaran orang sakit jiwa itu. Sekarang Rika deketin lagi Olga. Papi bebasin ya, deketin terus. Papi ah. Biar demen gitu. Ini maksud biar demen. Iya. Bu Guru, kalau Olganya kapan datangnya? Mudah-mudahan sebentar lagi juga datang. Tuh, Kak Olga, panjang umur. Selamat siang anak-anak. Cakep. Silahkan Olga mengajarkan lagu yang 200 biji itu. Aduh, nggak usah pakai 200 biji itu. Repot, satu biji aja udah bisa bikin negara heboh.